İşte, dostlar, biz endi güller aqqında da bildik ve sizge bir vade bergen edik. Birinci qısımımızda Eski Qırımdan güzel böyle sportçılar bizde bulunğan edi. Şimdi ise Eski Qırımdan bizge güzel muzıkanen bağlı insanlar keldiler. Yırcı ve güzel çalğı taqımı bizge teşrif buyurdı. Ve bugün biz olar aqqında, olarnıñ icadı aqqında, olar bu icadnıñ ketişatı ve çalğı taqımınıñ tarihı aqqında sizge belli etecemiz, özümiz de çoqça bilecemiz ve endi sizlerni olarnen tanış etmege azırmız. Elbette ki, subetimizni qaçırmañız, çünki kerçekten de çoq meraqlı ve parlaq dünyası sizni bekley. Men ise memnüniyet ile bizim musafirlerimizni taqdim etmege aşıqam. Sayğılı bizim teleseyircilerimiz, demek, tanış oluñız, studiyamızda Rustem bey Halilov, Çal çal instrumental ansambliniñ reberi ve elbette ki, sizler içün bu muzıkal sürprizni azırlanğan çalğıcılar Cemil Karamanov, Artur ve Ruslan Jloba ve Rustem Nabiyev. Şimdi ise sizni subetimiz bekley. Bundan soñ, subetimizniñ soñunda ise muzıkal zevq. Şimdi ise biz Rustem bey ile subetleşemiz. Selâm aleyküm, Rustem bey, hoş keldiñiz. Saba şerifiñiz hayırlı olsun. Alla razı olsun. Selâm aleyküm. İşte, Rustem bey, sizni bizim studiyamızda körmege ğayet memnünmiz. Asılında, biz sizni endi çoqtan beri bilemiz. Böyle güzel yırcı olaraq, halq yırlarını güzel yırlaysıñız, böyle müellif türkülerini, güzel türkülerini yazasıñız. Ve asılında, böyle güzel taqımnı da siz topladıñız. Amma Böyle icadiy insannıñ sabası neden başlana degen sualimizge nasıl cevabıñız bar aceba? Balalıqtan başlana er şey. Er şey balalıqtan. Rametli anam bek güzel yırlay edi. Qartbabam garmon çala edi. Biz ufaq olğanda, o vaqıtlar a bile kompyuterler degen şey, öyle şey yoq edi. Bir-eki plastinkalar bar edi, Sabriye Erecepova, Fevzi Belâlov, eski ustalar olarnı diñlep, eski ustalarnıñ çalğanını körip, toylarda aveslik olıp, able etip alıştıq o şeyge, begendik, ögrendik, işte, mekteplerde oqudıq, uçilişçelerni, er şeyni keçtik, işte, notnıy gramotalarnı bilip, işte, ana, able etip. Bugün gece abletip yaşayıq, Allağa şükür. Gençlerni kötermeye isteyik. O bizim o yolda adam bir özü bir şey yapalmaz. Artımızda gençlerimiz bar, olarnı kötermeye kerekmiz, olarnı ögretmeye kerekmiz. Ana, bilgen şeylerimizni olarğa bermeye kerekmiz. Onıñ içün o bek yahşı şey, balalardan oğraşmaq, o Elâl şey, oğraşmaq Elbette, kerek. maşallah. Siz endi çoqtan berli müellif türkülerini, yani avtorskiy türkülerini yazasıñız. Ne vaqıttan berli bu başlandı ve siziñ birinci türküñiz, siz yazğan türküñizni hatırlaysıñız? Bek çoq türkü men yazmadım, amma birinci türküm aqılımda bar, men armiyada olğanda, o 73-nci yıl armiyada olğanda men birinci türküni yazğan edim. Ana, men özüm Ferganada doğdıq. Ana, Fergana şeer içün Kirgili o Fergana türküsi yazılğan edi. Andan soñ işte er kün olmayıp da, yılda bir kere böyle elham olğanda Siz türküleriñizniñ esas mevzusı nege bağışlanğan? Bu Vatan, sevgi ya da nege bağışlanğan? Ebet, sevgi, sevgi, türküler, episi türküler sevgi. Vatan, türkülerde sevgi, Vatanına sevgi. Ana, yürekten çıqqan türkülerni adamlar Yazsa, o soñ adamlarğa epsine yüregine yaqa. Onıñ içün bir şey yapılğanda yürekten yapmağa kerek. Ana, soñ endi cemaat olarnı diñlep, rusça aytqanda, otsenit, da, otsenoçku postavят degendey. Çoq güzel. Rustem bey, mına bu Çal-çal adlı taqımnı aslında toplamağa ve teşkil etmege ne içün böyle ğaye peyda oldı, ne içündir böyle qararğa keldiñiz ve nasıl hatırlaysıñız bu ilk adımlarnı? Namlı bir ansamblimiz bar Qırımda, Gençlik, Kezlevde, bek güzel balalar. Olarnı eşitken edim. Soñ men de qızıştım. Men o vaqıt, beş yıl oldı endi abi bizim Çal-çal taqımımız olğanını. O vaqıt men baqayım dedim, belkim balalar tapılır, nasıl olacaq dep. Soñ, ana, dört-beş bala toplandı, oğraştıq, tikaran baqsam, bir şeyge oşamağa başladı. Ana, festivallerge varıldı, anda-mında, o bir yıl balalar Ulyanovskiyge barıp, mejdunarodnıy festival oldı anda, birinci yer alıp keldiler. Maşallah. Bunda da Qırımda episi böyle balaban festivallerde çıqalar. Özlerini köstereler işte, Allağa şükür. Çoq güzel. Qaç, bağışla, Adile, qaç balañız bar taqımında? Episi olıp 22 bala. Yaşları ise nasıl? Üç tane beş yaşında. Maşallah. Olar bir bütün taqımda, yani ya da böyle kategoriyalarğa bölüneler? Ebet, kategoriyadan, endigi osnovnoy sostav deyler, bar, endigi balalar Ögrengen, yahşı çıqalar, mına bugün körersiñiz inşallah. İ, ebet, ufaqlarnı da biz qaldırmayıq çette. Able balaban bayram olğanda, ana, Qurban bayramı olsun, episini çıqaramız balaban sanağa. Ufaqlar da çıqa, ögte oturtamız olarnı, olar da çalalar. Çoq güzel. Ana-babalar, qartbabalar quvanırlar olarnı körip. Ya balaçıqlar tek Eski Qırımdan, ya da bütün rayonından? Rayondan deseñiz olacaq, ya rayondan. Sudaq rayonından da bar. İzümovka, Pervomayka, Eski Qırım keleler. Avağa baqmayıp keleler. Anaları, babaları, Alla sağlıqlarını bersin, ana, olar da olarnı ketireler. Bir şeyge baqmayıp, balalar qatnay, keleler, Allağa şükür. Güzel. Rustem bey, mına siz ayttıñız da, balalıqtan muzıkanen oğraşa ediñiz, amma siz zenaat boyunca, siz ayttıñız, yuqarı muzıkal universitetni, yani uçilişçeni bitirdiñiz. Nasıl çalğı aleti boyunca, daremi ya da başqa çalğı aleti? Men özüm Klarnette muzıkal mektepni bitirgen edim. Soñ, ondan soñ uçilişege, Fergana uçilişege kelgen edim. Fagotqa keldim. Öyle bir instrument bar, duhovıy. Fagotta çaldım. Andan soñ armiyağa gittim. Anda ansamblden, vokalno-instrumentalnıy ansamblde çaldım. Soñ, armiyadan soñ endi klubda, Trest sekizinci klub bar edi bizde, balaban bir predpriyatiye, o klubda çalıştım. Rukovoditel vokalno-instrumentalnogo ansamblâ degende. Aqşam-aqşam anda çalışa edim, pedagogiçeskiy deyatelnost kak bı ne zanimalsâ, i işke, zavodlarda çalıştıq, anda-mında oğraştıq, aqşam-aqşam çalıp yüre edik. Andan soñ restoran işleri de başlandı, armiyadan soñ restoranlarğa kirdik, bek çoq. Çalındı degendey, soñ başladıq, bir ağam, Resul ağam kompaniya topladı, güzel bir balalar. Birinci kompaniyamız Server Kakura, Resul ağa, men, rametli İbazer Emiraciyev, Tair Turbacı. Nu, güzel, komandamız güzel edi. Men o vaqıt gitara çala edim restoranlarda. A bunda bizge seniñ vokalıñ kerek, em bizge kerek udarnik dediler. Vay, dedim, men udarnik çalmadım da, dey. Ögrenersiñ. Bir yılda kak bı osvoil instrumentni. Bugüngece oğraşıyıq işte. Öyle çalğıcılarğa raznostanocnik deyler. Çoq instrument çalğan adam raznostanocnik deyler. Çalayıq işte. Qayda ne kerek, varamız, yaraştırıyıq kimerde. Öyle. Maşallañız var. Ya baqıñız, siz aytasıñız ki, balaçıqlar, çoq yıllar devamında siz böyle endi ulu olğan insanlarnen çalışqan ediñiz, endi böyle belli insanlarnen, endi bir çoq şeylerni bilgen insanlarnen çalışqan ediñiz. Ya balaçıqlarnen çalışmaq, bu nasıl? Asılında Bu ayrı bir bu dünya, ayrı bir bilesiñ. dünya, elbette ki. Er bir balaçıqqa böyle alelhusus podhod degen şeyni de tapmağa kerek, olarğa ayrı böyle yanaşmaq kerek. Siz bunı nasıl etip beceresiñiz? Men Eski Qırımnıñ Dom kulturanında, yani altı yıl çalıştım, hudojestvenıy rukovoditel olıp. Anda vokal gruppa bar edi, detskiy, olardan men oğraştım, i russkiy hor. Olardan da oğraştım. Able etip, işte, balalardan aveslik oldı çalışmağa. Soñ, mına bu yigitlerni toplağan soñ, daa çoq aveslik oldı. E, bek qıyın, bala, balalardan çalışmaq qıyın. Em de rezultat bar da soñ, işiñiñ, o qıyınçılığıñ soñ köresiñ da, çetten baqıp, Çalmağa çıqqanda o balalar, çetten baqasıñ, soñ körüne da, yapqan işiñ körüne. O bek yahşı şey, pek güzel. Çoq güzel. Rustem bey, kelecekke nasıl planlarıñız bar? Mına siziñ, siziñ taqımıñız büyük sanağamı aslında böyle bir istek barmı? Belki de tek Qırımnıñ sanağa degil de, Rusiyeniñ, belki de dünyanıñ sanalarğa çıqmağa isteysiñizmi? Ne içün yoq? Able bir söz bar ruslarda, Ploh tot soldat, kto ne hoçet stat generalom. Onıñ içün mına bu yıl bir meropriyatiye keçken edi balaban, Tatarskoy kulturı Rossii, Qazanğa bizni teklif etmege istegen ediler, dannıy vzâli degendey. No, o meropriyatiye, o festival keçti Bağçasarayda. Bizni Qazanğa teklif bar edi. Soñ olar özleri bunda keldi. Nigara Akmagometova, Magomed Gazeliyev. Ana, onıñ içün, no, gala-kontsert, olarda gala-kontsert oldı, o gala-kontsertke bizni çağırdılar, biz anda, Aqmescitte, teatrde anda çaldıq, yaraştırdıq degendey. Çoq güzel. Asılında, Rustem bey, biz bilemiz ki, siz bizge güzel bir sürpriz ile keldiñiz. Balaçıqlarıñıznı da ketirdiñiz. Çal-çal taqımımız bizler içün güzel bir sürpriz azırlaycaqlar, azırladılar ve taqdim etecekler, inşallah. Amma bundan evel bizim seyircilerimizge siz neni tilemege ister ediñiz ki, belki bir tevsiyeleriñiz bar, bunıñ episini şimdi seslendirmege çareñiz bar. Men bütün cemaatqa sağlıq tileyim. Birinci sağlıq, mabetlik, tınçlıq. Bu dünyada yahşılıq, ne qadar çoq yahşılıq yapsañ, Alla o qadar qaytarır. Onıñ içün bütün cemaatımızğa sabır, em kene de sağlıq. Çoq sağ Çoq sağ oluñız böyle samimiy tilekleriñiz içün. Biz ise sizge öz taraftan icadiy muvafaqiyetler tileymiz ve mına aytqanımız kibi, kerçekten de inanamız ki, yaqınlarda siz ve siziñ güzel dostane taqımı bütün dünyağa belli olacaq. Biz ise kene de ğururlanacamız sizlernen. Çoq sağ oluñ studiyamızğa kelgeniñiz içün. Çoq sağ oluñız. Sayğılı teleseyircilerimiz, kiçiçek sürprizden evel biz sizlerni Rubrikamıznı baqmağa teklif etemiz, davet etemiz. Bundan soñ bizim güzel sürprizimiz sizlerni bekley endi, o endi azır. Şimdi ise rubrikamızğa buyurıñız. Dostlar, şimdi aytqanımız kibi, mına sizler içün muzıkal daqqası yañğıradı, amma bu künniñ eñ esas muzıkal sürprizi tamam şimdi sizni bekley. Şimdi sizler içün Millet telekanalında, elbet ki, saba yayını çerçevesinde canlı efirde Çal çal adlı taqımı yañğıray, şunıñ içün buyurıñız. sağ oluñız, elleriñiz dert körmesin degeni kibi, sizge de bu pek kelişe, men bellesem. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün, böyle güzel, güzel sürpriziñiz içün. Biz ise devam eteyik ve nevbette bizde bir güzel rubrika olacaq. Ve o, böyle güzel meyvağa bağışlanacaq. Bağçasarayğa yol alamız, dostlar, ve anda bizim mühbirlerimiz güzel bir insannı ve onıñ bağçasını ziyaret ettiler.